As schan diewei kimmt min Pfarrer auf Du. Der Nachhilflehrer von der Fanny seiner preißischen Tochter lasst sich von seiner Alten scharen und drum is er a wing hantig. Aber das gibt sich wieder. D' Uschi und sei Alter deren ewig lang umeinander, was für a Schulranzen das ihrer preißischen Tochter am bessern steht. Und werden sich net eins. Danach tut sich der Hubert aufs Handy a Programm auf fürs Weder. Aber das taugt hint und vorn nix und haut allweil daneben. As Berli ladt 50er Leit auf a Festl ein, die wo eam fert bei der Fliegerbomben geholfen haben. Er bringt aber en Fehler eini und es kemmen statt den 150. As Hummerl hat Boin, dass as Essen und as Trinken bei der Weiden z'wenig is. Aber as Berli sagt die Leit, sie sollen selben ebbs mitbringen. Der Sascha waret auf d' Rosi scharf, aber gegen en Bürgermeister von Bayerkofen kann er net anstingen, weil für den is er um a paar Nummern z' klein. Sarah und der Chris han heiß aufeinander, aber sie müssen sich zuerscht zusammenraffen und kaufen schon heimlich Pariser, aber stopfen trauen sie sich noch net.